Ару КВН командаһы. Шулай уҡ иғтибар экранға. Ә хәҙер нимә булды? МДЗ яҙылмаймы? Минең хыялым бар ине, Брат киноһында төшөргә. Ундағы атмосфераға эләктем, ә бына кинола төшөп булманы. Шуға кәйеф юҡ. Әйҙә ял итәйек. Бында бит Приморье, океан, Татарский пролив бар. Бәлки, Северо-Западно-диалектный пролив? Юҡ, Татарский. Бына хәҙер пролив башкирский. Һаман да оят, гафу итегез. Азамат олатай, Әйе. ә тағы оят хәлгә эләккәнегеҙ бармы? Яшь сакта Леонардо Ди Каприоны Башҡортостанда һыйлап ҡаршы алырға тейеш инем. Это у нас нога, нога Салават Юлаев. Здесь, ближе к Коляну, просветы на улицу. Башҡорт телен белмәйенсә юғалып ҡалыр икән, кем белгән? Шул яҡтан Ди Каприо Рөстәм Зәкиевич һымаҡ булып сыҡты. Ә ғорурланырлыҡ эштәрегеҙ булдымы? Әлбиттә, телевидениены тулыһынса башҡорт теленә тәржемә иткән кеше мин дә инде. Ошо камераң менән бәрмә әле аптыраттың. Әйҙә телевизорҙы ҡарарға. Хәйерле кис. Эфирҙа Беренсе канал, һуңғы хәбәрҙәр. Билдәле йырсы Айҙар Ғәлимов 50 йыл элек ҡулланылған ысул ярҙамында Башҡорт проливын тағы татарскийға әйләндерҙе. Ха, вот бәләбәй! О, мына. Именлек, шатлыҡ, тыныслыҡ һеҙҙең йортоғоҙға. Хәйерле көндәр. Күрҙең, телевидение башҡортса. Тел шул тиклем үҫеште, хатта башҡорт телен әҙерәк туҡтатыу фонды асылды бит. Әйҙә киләһе каналға. Шаҡ ҡатырған гипотезалар. Hello, hello. How are you? Һаумыһығыҙ? Әбүк. Ысынлап та, инглиз теле башҡорт теленең көнбайыш диалектымы икән? Әлбиттә, беҙҙең бөйөк башҡорт яҙыусыларыбыҙ күптән инде подсказкаларҙы беҙгә бирҙеләр, хатта үҙҙәренең исемдәре менән. Баязит Бик Бой, Рәшит Ниғмәти. Ысынлап та, тарихта Рәшит Ниғмәти һәм Баязит Бикбайҙан да башҡа миҫалдар осрай. Рәшит Шәкүр, ул шул уҡ Тупакмы? Ни өсөн Ноғман Мусинды дуҫтары Ноғомән Мусин тип йөрөттө? Рәми Ғәри Поттер, Рәшит Ниғмәти, Сәйфи Кудаш, ты идешь? Кил бында. Щит, ул ҡағыҙ. Газировка ете ир. Ете ирҙән һуң рәхәт булып китә. Йыйын. Түбән Сура районының Күгәрсен авыл сельсәүите эшселәр эзләй. Аҡсала баҙам тиһәң, аҡсала баҙам тиһәң, аҡсала баҙам тиһәң, көтөүсе булыр кәрәк. Күгәрсен эҙләй көтөүсе, күп аҡса не волнуйся, күсен күсен күсерербеҙ, мани мани ҡуйсы ҡуйсы, ҡустым ҡустым, һин в курсе, бында бар тёлки, допустим. Тугас, тугас мин. Ҡар, луғас, луғас һин. Терәләм матур ҡайыныма, шәберәк туған ауылыңа. Ҡайт! Ҡайт! Эстрада яңылыҡтары. Гөлдар Ишҡыуатованың Афганистандағы гастролдары бик шәп үтте. Егеҙҙәре бергәләшеп, ҡайҙа бында талиптар, бармы бында талиптар, бармы? Бөгөнгө көнө байрам, әйҙә күңел ал, ал. Талип, талип. Мине бер генә һорау борсой. Ҡоролтай Пентагонда ултыра. Ғайсар Миңлеғоловҡа һәйкәл ҡуйылды. Марсель ҡасан өйләнер икән? Әрәм булды тумпыҡ. Әрәм булды. Интервью тамам. Рәхмәт. Әйткәндәй, Азамат, хәҙер бит 2021 йыл ғына, нисек һин алай тиҙ ҡартайҙың? Ҡыҙыҡлы хәл булды. Азамат, Нимә? мин ауырлы шикелле. Һин нимә? Ҡурҡтыңмы әллә? Юҡ. Мин ҡайғырмайым. Мин ведь не существую. Һин дә не существуешь. Нисек инде? Бер егеттең хыялы 100 мең еңеп, иң яратҡан Брат киноһының башҡортса версияһында төшөргә. Беҙ икебеҙ ҙә шул хәҙер нарядта торған егеттең башында йәшәйбеҙ. Тейеп, мин МДЗ-ны тамамлайым. Әй, мин мусор сығарырға тейеш инде. Шунан 100 мең аҡса еңдеңме? Күреп торам, һаман да Брат киноһында төшмәнең. Еңмәгәнһең инде атыу. Малаҡай, ҡымыҙҙы алып кил. Беҙ Башҡортостанға ҡайтабыҙ. Большие города, пустые поезда, ни берега, ни дна. Все начинать сначала. Брат киноһы ул фигня. Ҙур хыялым бар миндә. Беҙҙән һуң килгән быуын тел онотоп ҡалмаһын. Вы гангстеры? No, we are Bashkurts. Һеҙҙең менән Азамат.ру булды. Рәхмәт.